Makilob Today selebra ezisténsia ba dala 31 tinan ne'e, ho tema, Promove Eransa Marin Makilob hodi liberta ema kiak, liuhusi investimentu iha setór edukasaun no subsisténsia Timor-Leste. Iha tersa-feira ne'e, Mary Makilob Today hamutuk ho governu no ema ho defisiénsia sira, komemora aniversáriu ba dala 31 iha salaun Delta Nova Dili. Country Director Mary Makilob Today, Alípio Baltazar hateten, selebrasaun aniversáriu ba Mary Makilob ohin loron ne'e, hanesan pasu importante ba sira-nia jornada, ne'ebé marka esforsu no kompromisu iha faze tolu, ne'ebé diferente, dedika an ba empoderamentu komunidade, benefisiáriu sira, liuhusi edukasaun no subsisténsia. Durante tinan 31 nia laran, Mary Makilob Today servisu maka'as hodi preenxe lakunas, hakotu barreira sira, no mós loke poténsia sira iha komunidade, liuliu ba benefísiu sira. Hanesan onra no ksolok boot ida ba Mary Makilob Today, iha momentu selebrasaun aniversáriu Mary Makilob Today nia prezensa iha Timor-Leste. Selebrasaun aniversáriu ohin hanesan pasu importante, jornada Mary Makilob ne'ebé marka esforsu no kompromisu iha faze dala tolu, ou faze tolu, ne'ebé diferente, Mary Makilob dedika nia an hodi empodera no mós liberta povu Timor-Leste liuhusi edukasaun no subsisténsia. Iha tinan 31, Mary Makilob servisu maka'as hodi dedika an atu preenxe lakunas no hakotu barreira sira ne'ebé mak povu Timor hasoru no mós loke poténsia sira iha ita-nia komunidade no mós povu Timor-Leste no mós sira ne'ebé hanesan benefisiáriu. Antes de tudo, ha'u hakarak mós atu sita uitoan kona-ba istória Mary Makilob Today ne'ebé prezensa iha Timor-Leste, Mary Makilob mai husi ne'ebé no servisu saida mak nia halo iha Timor-Leste, hanesan ajénsia dezenvolvimentu ne'ebé agora. Mary Makilob Today mai husi kongregasaun madre sira, madre naran São José iha Austrália, ne'ebé funda rasik husi Mary Makilob hanesan santa primeiru iha Austrália. Iha tinan 1866, madre naran Mary Makilob, ne'ebé mak agora nia naran ita uza ne'e, nia mak funda rasik kongregasaun ida-ne'e. Enkuantu reprezentante Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, Amu Aniceto Maia da Costa rekoñese prezensa Mary Makilob iha Timor-Leste, atu fó edukasaun no lori transformasaun, koñesimentu, no mós oferese kualidade edukasaun ne'ebé justu ba ema hotu, tantu kiak no ema riku. Primeiru, hakarak agradese ba Maromak, ba pesoál ida-ne'e nia prezensa iha ita-nia nasaun viziñu, sai santa ne'ebé sei joven, nia mate ho idade 67, se la sala. I nia oferese an iha idade 24 anos. Sai madre i harii kongregasaun Madre São José. I ba ida-ne'e ita agradese ba Maromak. Segundu, atu hato'o parabéns ba Madre Mary Makilob sira, Madre São José, no mós sira hotu ne'ebé hanesan kontinuadór to'o ohin loron bele kontinua Mary Makilob ninia mehi, vizaun no misaun, hodi sai bensaun ba nasaun Timor-Leste, espesialmente iha setór edukasaun no dezenvolvimentu literasia Tetun nian. Iha sorin seluk, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami, hato'o parabéns ba Mary Makilob Today, ne'ebé selebra ezisténsia ba dala 31 tinan ne'e. Nia mós hato'o apresiasaun ba Mary Makilob nia misaun ne'ebé di'ak tebes ba sistema edukasaun iha Timor-Leste. Reprezenta nonu governu konstitusionál, hakarak fó parabéns ba esforsu tomak ne'ebé maka ohin hala'o iha ne'e, orsida ministru ho sekretáriu Estadu sei iha ne'e nafatin, para atu fó liafuan kontinua hamutuk iha eventu importante ida-ne'e, ha'u iha enkontru ne'ebé ha'u sei fila fali ba enkontru seluk, maibé membru governu na'in-rua sei akompaña nafatin iha ne'e. Ya, primeiru, ha'u hanoin importante tebes misaun ne'ebé maka ohin diretór mós esplika, amu mós esplika, kona-ba misaun importante, hahú ona iha 31 anos hamutuk ho ita iha ne'e. Entaun, hosi prosesu ita luta ba independénsia, iha 1994, mai to'o iha governu tranzisaun ne'ebé maka iha UNTAET nia tempu iha UN nia tranzisaun, i depois mai ita restaura ita-nia independénsia. I portantu, Mary MacKillop Today mak ajénsia dezenvolvimentu ka NGO ne'ebé mai husi Kongregasaun Madre São José nian, husi Austrália, funda iha tinan 1866. Mary MacKillop tama iha Timor-Leste iha tinan 1994, tanba hetan pedidu husi Amu Bispu Dom Carlos Ximenes Belo atu dezenvolve lian Tetun, no mós ajuda kampaña Timor-Leste ba autodeterminasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.